Parundiang datang tadi. Jadi, ada tambahan. Sabana lai rundiang di adapan niniak mamak nan dituju oleh barama. Nan tambahan sakik nan baliau pernah sakik. Nan makan sakik nan baliau pernah sakik. Itu kalau satu nan kami. Itu, balik tu dia kami minta ujian, minta tangah lapar. Saya kata, saya kata, jangan, jangan. Nah, nampak-nampak dia. Bayu tadi, itulah sabulek bana sabuah. Ndak balapang, ndak bayu antak balaku. Ah, sampai jo. Kok tempo dewa tadi, ambo iyo manumpang parundiang ka Ajo. Tapi sungguah pun ka Ajo surang, tapi ambo takana umum sagalo kito yang duduak di rumah ko kini. Ba den jo kini janji sarat nan untuak mintak untuak bayu badunsanak basudaro. Ba kini kok picak lah buliah dilayang, bulek lah buliah digoloan, kok padu lah kato di mupakaik. Kok tenang kandak ka bagiah, pintak ka balaku, mo tapulang jo dek Ajo. Ba kini dek Ajo tentang parundiang ambo tadi, tentangan titik sambah, kalau lah dibaco tu, lah samo bawaan. Kandak bagiah pintak balaku kayu tu. Ndak dek ambo, lah sanang di ati sajo kiro, raso di lumbuak ataupun sawah, sidingin di kapalo. Ah, iyo, karano kandak lah bagiah pintak balakuan, kito gangguan diang. Ah, di Ajo. Yo. Ajo jo nan baimbau baliak. Tapi sungguah pun Ajo nan baimbau, umumnyo sagalo kito yang duduak di rumah ko kini. Yo. Alah nan baimbauan ko satingkek, duo tingkek, laweh lah batapi, buntak lah basuduik, ko ilia lah tantu muaro, mudiak lah tantu uluih, kok sawah lah bagiah pamatang, ladang lah bagiah pitalak, lah bakantian kito duo partai. Baa dek ambo kini, kok pangulu banyak nan batuah, niniak mamak banyak nan sati, lah diagiah kandak duo buah nak manambuang kato ciek lai. Ibaraik naiak anjang tingkek limo dinamoan. Dari satingkek ka duo tingkek, cukuik nan katigo jo kini. Baa dek ambo aia mato ndak kunjuang turuik, isak jo misan ndak kunjuang putuih, ujuik bakarandak jo ambo makai Ajo. Apolah ujuik bakarandak jo ambo ka Ajo dinamoan. Adih baralih kato misa, kato bubuang baibaraik, baibaraik ambo saketek. Ai ibaraik dek ambo dinamoan, rami lah pasa Koto Bangko, luruih jalan ka Sungai Sirah, manampuah ka Sungai Putiah. Kok tadi bokak kato, nan kaduo titik sambah kini tibo di nan siriah. Baa tibo di nan siriah, tumbuah surma nangko kini. Dek karano lah siap sugiro pulo silang bapangka, karakok nan bajunjuang, mangatie siriah digagang, mamukua pinang ditampuak lalu dikarang, cigano dilingka, juare pinang ditadah, di pinggan sabun dilampok, jaleh kuniang, kuniang tacoreang di atehnyo. Lah dinikokan depan kito basamo, di lingkuang adaik di pusako, gadang ketek tuo jo mudo. Baa kini kok syariat dipandang lahia, hakikat dipandang batin, kok zahia iyo carano depan kito. Kok batinnyo siriah salangkap di dalamnyo, urang limo kakak baradiak dinamoan. Baa dek ambo kini kok di mudian sawah di alai, di dian sawah taruko, kok banyak nan siriah di balai, cuma sakadar iko dalam cirano. Ujuik dek ambo ateh namo silang bapangka, karakok nan bajunjuang kapado angku niniak mamak. Siriah dicabiak, pinang digatok, sadah dipalik, santo dijuik, lalu dimakan sakapua sorang, labiah tugurang dak tagok-i. Kandak buliah pintak balaku, sentiang dibilai, lamah ditauih, tabilang sampai dek ambo nyo. Sampai dek. Sampai. Ah, sampai jo. Ah, jadi lah jo, kalau tempo dari tadi, ambo iyo manatang parundiang ka Ajo. Tapi sungguah pun ka Ajo surang pakai kato, umumnyo sagalo kito yang duduak di rumah ko kini. Manuruik ateh badan iyo, kato ambo bajawab capek, gandang batingkah, rundiang capek kumbalian. Cuma dek Ajo dek keadaan duduak baropok, tagak nan bajerong, ka ilia sarangkuah gayuang, ka mudiak sarata galah, tantu iyo mambuek bek lamo pusako zaman. Adaik lamo pusako zaman, jalan rayo titiang basi, lalu ka kampuang nan badaik, sampai ka tapian nan babaso. Karak kariak baju urang sunui, baji ampiak alun basudahi, lamak manih alun duit, pek ampiak alun baluhai. Ayam suaro tidak hilang, manusia batolan tidak mangalah, basumarak banyi barantikah, basumanih kato ambo kapulangan. Ah, batariak tu makaik, babaa jo dulu mananti ambo panitahan. Ndak, dek ambo batagaan, balapan jalan tapi lalu, batagaan singgah ka naiak. Ah, baiyolah jo dulu mananti ambo panitahan. Baik. Mungkin tolong.